O'n I am wneud joc am wneud parkour dros adeilad hynafol. Chymod achos Adolygiad Assassin's Creed Unity a phopeth. Ond o diwedd y dydd, nes methu bod yn bothered. Croeso I comedy. Fideo 8 style. Wel, ie, dyma ni o'r diwedd adolygiad Assassin's Creed Unity. Nes I cychwyn yr adolygiad yma tua 6 mis yn ôl, ond wedyn nath bywyd mynd yn y ffordd, ac I fod yn onest, da o beth. Achos oedd y gêm yma pan gath ei lansio yn beep, a ie, fi nath y beep na. Dim lot o bwynt I fi fynd mewn yn o'r modol i'r cysyniad yma o gemau'n cael ei lansio wedi torri fan hyn, ond am hwn. Dyma'r unig faes lle mae pobl yn medru rhyddhau cynnyrch wedi torri gyda'r gobeith o ffixo'r peth yn y dyfodol. A'r problem yw fi'n deall fi'n gwybod pam byddai'n digwydd, eto dim lot o lle fan hyn I fanylu, ond be mae'n golygu yw bod sawl gêm ddim yn ei gyfanrwydd tan tua 2 mis wedi rhyddhau, ac yn neud I pobl pigo fe lan yn hwyrach sydd mewn tro yn cadw prisiau gemau I fyny am spel. OK, rant over. Ond ta waith, Assassin's Creed Unity. Yay! Fi'n caru Assassin's Creed, fi wir yn gallai'r gêm cael ei enwi'n Assassin's Creed 9 am dro, a byddai dal yn prynu'r peth. A gallwch ddyfalu wrth y lluniau fod yr Assassin's Creed diweddaraf ym Mharis y 19fed ganrif. Os nag yw hwn yn neud unrhyw syniad yn y gadewch I mi esbonio, mae cyfres Assassin's Creed yn cynnig y syniad bod chi'n medru profi cofio'n pobl sydd wedi hen huno gan defnyddio ei DNA. Pam so pobl jyst yn gallu defnyddio hyd y lledrith fel yr hen dyddiau da, fi'n yn gwybod. Ta waith maen nhw'n troi'r DNA, yr hyd y lledrith ma mewn I rhyw fath o human simulator, ond un bach mwy sophisticedig nag oedd arfer bod ar y Krypton Factor. Da ni wedi profi cofio'n pobl o Jerusalem, Venice, Abertawe hyd yn oed, Canien Chaicac, llwyth yng Ngogledd America, a nawr, voilà, Paris. Sorry. A falle bod hwnna bach yn amlwg efo'r tricolors ma bob man. Yn Unity, da ni'n troedio yn esgidiau arno, hanner dyn, hanner barf fydd e slapio a neidio ei ffordd drwy'r ddinas berwedig fel rhyw chimp efo death wish. Mae hanner ddinas wedi meddwi ar hanner arall yn llosgi gan genedlaetholdeb brwd. Pam achos rhywbeth bach o'r enw y chwildro Ffrengig? Chi siŵr o fod wedi clywed am y peth? O na! Wel, paratewch am stori dda. Un dydd nôl yn 1723 naeth y boi ma Pierre rhoi slap I modryb tew Jean-Luc pan yn mynd am trip i'r parc. So nath o ffindo trons y boi yn diwedd, a dyna sut nath Carla Bruni cael nickname hi. A na fe, really, y chwildro Ffrengig. Felly medwch gredu fod na ambell beth I wneud ym Mharis y cyfnod, as in go iawn. Edrychwch ar y map yma, efo'n OCDE I gyflawni popeth mewn gêm, dwi ddim wedi bod ofn unrhyw fap arall. Mae fe'n gwegian, edrychwch ar y peth. A beth mae boi fel fi sy'n obsessed efo sidequest a trinkets bach air fod I wneud efo hwn? Nervous breakdown yw hwn yn aros I ddigwydd. Ar adegau, mae wir yn amharu ar fy allu I fwynhau'r peth. Mae sut beth a gormod, rhywbeth mae ci a llon bol o bwdyn yn deall yn iawn. Ta waith mae'n bosib troi ffwrdd gwahanol iconau ar y map fel nad yw'n poenyddion ormodol, ond dal fi'n gwybod bod e na. So pa fath o le yw Paris y 19fed ganrif hwyr de? Wel, go iawn, hyfryd. Hollol hyfryd. Rhwng golygfeydd gwefreiddiol, wel, o dop yn Notre Dame ni fan hyn, eitha job cael anna heddiw, ac eiliadau wir ddynol ymysg y bobl a thorfau o gwmpas Paris, ond ni'n teimlo mod I ar yng ngwyliau. A dyma'r math o lefydd y byddwch yn ymweld plasdau, parciau, strydoedd byrlymus, capeli, sheds, toiau, mynwent, all the fun spots. Ambell dafarn wrth gwrs,
Ie, diolch am y gan, nawn ni ddim yn nghofio bod ni'n ffraic mynd i ein, a gyda llaw, tra'n profi'r gêm, mi ddes I ddeall taw mon Dieu yw mynd i ein yn dy fy hoff floedd yn hannu o'r Ffrencwyr ergyd drom. Ond ta waith fi wedi mynd way off track nawr, mae arno ein brif arwr wrthi yn trio gwthio agenda ei giang ef, sef yr assassins, sy'n honni fod nhw'n sefyll am ryddid y ddynol rhyw, tra'n lladd eitha lot o'r ddynol rhyw. Yn erbyn clwb boes y brwnt sef y templa sydd hefyd yn honni fod nhw'n sefyll am ryddid y ddynol rhyw, eto gan ladd eitha lot o'r ddynol rhyw. Pwy I gredu? Wel, mae rhan fwyaf o actorion llais y Templars yn cael ei wneud gan boes posh o Lloegr neu Cockneys, so nhw, siŵr o fod, yw'r Billy Bullies. A sut mae'r gêm yn rhedeg erbyn nawr? Ers y patches esmwyth iawn, ond be dwi wedi siomi efo yw dyma'r AC cyntaf I fi wir cael trafferth efo'r system parkour, efo Arno yn dewis neidio I llefydd anghywir neu pallu dringo wal o'n i'n anelu amdano. Dwi'n ame achos bod y byd yma mor llawn gyda cannoedd o NPCs yn signo cof y system. Oes angen iddo fo mor llawn? Na, dwi'n meddwl gall y gêm wedi bod rhy mor dda fo hanner y bobloedd ar y strydoedd. A does dim fan hyn wir sy'n adeiladu ar y gyfres. Yr unig beth newydd, yr elfen cyd chwarae co-op, wel mae hwn yn bach mwy o'r un peth, ond y methu yn y nod a ddod o sgiliau a tactegau at ei gilydd tra'n chwarae efo'ch cyfeillion. Felly beth yw dedfyd F8 am Unity? Hyfryd wir, gêm gall berswn mynd ar goll ynddo, ond dim byd llawer newydd I weld. Mae fe'n atgoffa fi wir o'r AC cyntaf, yn y modd fod e'n rhyw fath o tech demo ar gyfer y generation newydd o consoles. Digon o ryddid, llawer o gydraddoldeb, ond dim digon o frawdgarwch. Na fe de, daf pris sydd yma, eto fyth, I fideo 8, tan tro nesaf boes bach.